Halo guys, welcome back my channel YouTube. Hari ini kita bakal review satu collectible item tokusatsu lagi guys, yaitu dari dari seri Kamen Rider Zero One. Oke, ini dia seri Kamen Rider Zero One. Ini tetap buatan Bandai ya teman-teman, ini bukan KW guys. Oke, ini adalah konektor progress key yang dipakai oleh Kamen Rider Zero One dan Metsubojin Rainer yang ada di film ya teman-teman. Jadi ini tuh ada Amazing Hercules ya teman-teman, ada progress kit tambahan. Ini ada Biting Shark, ada Racing Hopper, Biting Shark, Flaming Tiger, dan Freezing Bear. Oke, di samping ini ada Kamen Rider Horobi. Oke, di sampingnya ini ada Kamen Rider Horobi dan Kamen Rider Jin ya teman-teman. Dan ini ada tutorial cara memainkannya dan juga cara memasukinnya ya teman-teman. Nah, di sini ada Zero One Vulcan sama Valkyrie ya teman-teman. Oke, ini dia teman-teman. Tanpa basa-basi lagi, langsung saja kita buka ya teman-teman. Penampilannya tuh seperti apa? Saya buka paling di sebelah ujung mana ya teman-teman? Ujung sini. Amazing Hercules. Oke, ini dia tampilannya guys. Oke, ini dia collectible item yang ada di Kamen Rider Zero One. Tempat khusus ini untuk memasang progress key. Ini progress key-nya itu dimasukinnya gampang guys, tinggal gini. Aduh, Amazing Hercules-nya masih ini. Kita cobain Racing Hopper. Nah, ini nggak jatuh guys. Keren nih, ini nggak jatuh guys. Ini udah seperti persis yang ada di filmnya guys. Udah seperti yang ada di filmnya guys, lihat. Tapi ini tuh tidak ada elek-eleknya guys. Yang ada elek-eleknya mah hanya ini progress key tambahan Amazing Hercules. Oke, ini dia progress key-nya, ini reguler ya teman-teman. Ini tuh biasa seperti progress key lain, bisa ditekan ya. Ini versi di X. Kita cabut penyumbatnya. Mari kita dengarkan guys. Jadi laki-laki harus strong guys. Oke, langsung saja kita mainkan. Oke, saatnya. Ini tuh progress key yang dipakai oleh Horobi untuk memakai attach arrow ya teman-teman. Tapi kita pakai di Zero One ya teman-teman. Tapi attach arrow-nya lagi gak ada guys. Oke, segitu saja. Oke, segitu saja tuh
video kita kali ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe, dan share ke teman kalian masing-masing. Oke, sampai jumpa di next video ya teman-teman. Oke, bye bye.